Ya, baik, alhamdulillah sahabat semuanya, bersedia kita ikuti Sumpah Syariah. Baik, yang berikutnya pertanyaan, sesi pertanyaan. Ya, kepada sahabat yang ingin bertanya atau punya soalan-soalan, baik yang masih baru, peserta baru, ataupun yang sudah lama dan akan bertanya kepada Ustadz, kami persilakan dengan klik raise hand atau dengan mengangkat tangan, kami nanti akan persilakan untuk bertanya kepada Ustadz, atau bisa juga melalui chat nanti kita sampaikan kepada Ustadz. Baik, dipersilakan. Ada yang bertanya? Silakan. Terutama bagi yang baru-baru ya, mungkin dari mengikuti syarahan ada hal-hal yang akan ditanyakan atau dikonfirmasikan lagi kepada Ustadz, dipersilakan. Raise hand, nanti kita akan buka mic-nya. Bisa juga melalui chat, dipersilakan. Ada yang bertanya? Dipersilakan. Bisa langsung buka mic-nya. Ya, oh ya. Jadi moderator sudah membuka akses untuk mic-nya. Jadi sahabat yang akan bertanya bisa langsung membuka mic. Silakan. Ada yang bertanya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana Kak? Kak daripada Melaka. Melaka. Kak Aisyah ya? Asia. Ya. Asia. Ya, Asia. Silakan Bu. Akak nak tanya pada Ustaz Haribillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya nak tanya Ustaz. Sebab saya memang tiap-tiap harilah mendengar ceramah Ustaz di YouTube. Memang hari-hari saya buka. Jadi saya nak tanya, yang Ustaz cakap tu masa kita yang ada balik ke alam barzakh tu, seksa kubur yang Ustaz dia cakap tu di alam barzakh ke ataupun di sini, di macam di jasad lah. Itu senang Ustaz tanya lah. Ini yang jadi masalah sini pasal soal kubur ni. Ya. Ada ulama ada ulama tak ada. Jadi di sini kita tengok di kitab Injil, kitab Taurat tak ada dalam kalau seksa kubur bila dimulaikan zaman Nabi Adam sudah ada seksa kubur. Dan sampai sekarang umat Nabi Adam diseksa sampai sekarang belum habis. Nabi Nuh, Nabi Shuaib, Nabi Saleh, Nabi Lut. Bila nak habis ni? Seksa kubur. Jadi orang yang mati ini hari besok kiamat untung lah. Sekejap ya. Jadi ini masalah yang kita mesti huraikan dulu. Kalau ini kita boleh jawab, maka kita boleh kata dengan sesungguhnya memang ada. Belakang dikata kita 7 hari keluar jalan, diberinya roh kembali dan kita jawab. Roh tak ada minda, roh tu tak boleh jawab. Dia tak ada akal. Macam mana roh dikasih balik, tak dikasih balik minda? Tapi kita lihat juga banyak yang mati dalam perang terbengkalai berbulan-bulan tak nampak diazab. Jadi masalah ini jadi khilafiyah. Saya tak nak cakap tak ada, nanti yang cakap ada marah. Bila kita cakap ada, kita kena jawab. Orang tanya, bila nak habis seksa kubur? Nabi Adam ni time sampai sekarang masih belum habis. Nabi Nuh belum habis. Time Jepun ni belum habis. Masalah kita ni. Jadi soal kubur ni, Allah cakap, bagaimana kamu memikirkan, bagaimana kamu menetapkan, celakalah kamu. Kita serah pada Allah. Kan? Ada yang berpandangan tidak ada. Semua itu adalah hadis-hadis ahad. Hadis ahad mana satu perawi yang tidak kuat ada yang mengadakan. Jadi kita tidak mau bikin keputusan tentang ini. Kalau kita cakap ada, dia nak tahu bila habis. Itu yang parah kan.
Jadi susah kita timbulkan soal kubur ni bukan di alam barzakh. Alam barzakh ni tempat kita berehat dan dibangkitkan. Ya. Tapi kita tengok juga Cina cakap tak ada dengar doa azab kubur pun. Dan ada yang tidur dekat kubur-kubur di Filipin kerana tak ada rumah, tak ada dengar azab kubur. Kubur dijadikan rumah, tak ada. Jadi kita masalah di sini. Jadi saya tidak mau bikin apa-apa keputusan ada ke tidak ada, kita serah kepada Allah SWT. Itu saya punya jawapan. Alam barzakh tak ada ni, tak ada seksa kubur. Ya. Ya, baik, terima kasih Ustaz atas jawabannya. Semoga tadi Kak Asia ada tercerahkan ya, bisa terjawab apa yang ditanyakan. Ya, kemudian ada raise hand dari Bang Muhammad Razali, dipersilakan Bang. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Saya dari Malaysia. Saya ada 2 soalan. Daripada mana? Ustaz, Malaysia. daripada Malaysia. Gombak. Gombak. Saya ada alhamdulillah dikurniakan cahaya mata 2 orang. Ada tak cara supaya saya menanamkan ilmu ni pada peringkat awal untuk anak-anak, macam parenting, ataupun just duduk one corner. Tak apa. Lepas tu soalan kedua, saya nak tanya tentang doa. Pada peringkat permulaan saya faham tentang doa ni, setiap kali saya solat, saya minta macam kononnya saya dah menjalankan tugas. So bila saya faham ilmu ni, tidak bergerak sebesar zarah kalau tidak dengan izin dia. So saya jadi segan, malu nak minta doa. So nampak macam saya kalau nak minta tu macam tak bersyukur pula yang apa yang saya ada. So soalan saya, bila peringkat faham, ahli sufi ni dia berdoa dia macam mana? Itu saja. Ya. Cukup Bang. Yang pertama itu, Ya, silakan Ustaz. saya mulai bimbing anak saya yang kecil tu boleh jadi dalam umur 11 tahun. Belakang nombor 2, nombor 3 yang sulung 16 tahun. Jadi yang nombor 2 tu dalam pertengahan. Saya sudah bimbing dalam Ma'rifatullah. Tapi dalam kelas kita, umur 9 tahun pun boleh faham. Boleh faham ni Ma'rifatullah. Sekarang dia dah 16 tahun, wah bukan main hebat. Dekat madrasah dia hantam asatizah yang tak betul lah. Dia begitu faham apa yang dia belajar. Dan saya sudah rasa kalau 9 tahun, 10 tahun boleh faham. Anak awak, dia dah boleh faham aja 2-3 tahun, cakap pasal ini, cakap sampai menjadi satu training bagi dia. Bagi dia besar, dia ingat, dia lebih faham dan lebih mantap. Dan kalau dia lebih mantap dengan ilmu ini, insya-Allah belajar dia also jadi okey. Pasal dia boleh khusyuk, concentrate dalam pelajaran, dalam agama. Jadi saya surkan bila dia dah boleh faham, boleh jadi 1-2 tahun dah boleh kita buka pelan-pelan sampai dia besar dia boleh ingat. Itu satu. Kedua, firman Allah, kalau kamu sentiasa ini boleh jadi hadis, boleh jadi firman, saya tak ingat, tapi kalau kamu sentiasa sibuk mengingati Allah dan kamu tidak ada masa untuk berdoa, Allah akan melengkapkan keperluan kamu dalam doa. Itu dia. Bagi ahli sufi, Rasulullah punya nasihat, hidup macam biasa. Walaupun semua dah tulis, semua dengan izin dia. Jadi kalau kita nak doa, kita doa lah. Itu pun dah diizinkan, kan? Kita berdoa. Kita tahu. Jadi macam misal kata, Rasulullah dah tahu dia akan masuk syurga.
bikin apa nak salat lagi sampai pecah-pecah kaki. Tapi dia buat begitu. Mana hidup macam biasa lah. Kan? Kita tahu macam apa tu, orang masuk alam barzakh tu dah putuslah apa pun hubungan dengan kita. Berarti sana dah tak ada agama lagi, tak ada sembahyang, tak ada apa dah. Jadi ada berpendapat apa yang kita doakan di sini, kita hadiahkan dan tahlil dan sebagainya tidak akan sampai. Kan? Walaupun kita dah tahu gitu, orang jemput, bagilah hidup macam biasa. Kan? Asal tidak melanggar syarak. Maka ada hadis mengatakan, bila ada jamaah yang memuji-muji Allah, maka majlis itu diberkati oleh malaikat-malaikat. Dan tahlil-tahlil ni adalah majlis yang memuji-muji Allah. Okey, kita datang, walaupun kita tahu ada faedah tak faedah, tak kisah, kita datang kerana hidup macam biasa. Lepas baca dia tolak ayam kena makan kan. Kan? Hidup macam biasa kan. Jadi sebagai ahli sufi kita cuba hidup macam biasa. Walaupun kita dah tahu rahsia dia, yang kalau kita buat begitu mungkin tak ada faedah, tapi hidup macam biasa asal tidak melanggar syarak. Okey, itu jawapan saya lah. Ya, terima kasih Ustaz. Jadi kalau untuk parenting mungkin dikenalkan hal-hal yang lebih ringan ya Ustaz ya. Ya, dari muda. Baik. Ya, lebih ringan. Cara mengingat bagaimana begitu ya, lebih yang ringan-ringan saja. Kemudian untuk yang tadi yang sebenarnya doa pun sudah tertuliskan ya Ustaz. Jadi sudah tertuliskan. Apakah kita harus berdoa dan tidak? Ya itu memang kalau memang harus berdoa ya berdoa gitu seperti biasa gitu. Jadi ya. Jangan susahkan hati, angkat saya doa. Iya. Iya, mudah-mudahan tercerahkan ya Bang tadi yang bertanya tadi. Baik, tadi ada yang raise hand Kak Nita ya. Ada? Kak Nita tadi raise hand nggak jadi? Iya, iya. Ya, Kak Nita silakan Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Nita. Izin pertanyaan Ustaz. Gimana Kak? Penyerahan diri secara total itu seperti apa Ustaz? Oh, ya. Itu aja Kak? Enggak, belum. Oh ya. Karena selama ini saya penyerahan secara total susah sekali saya. Susah sekali ya laksanakan. Karena masih ada ganjalan-ganjalan dalam hidup. Itu Ustaz. Terima kasih. Waalaikumsalam. Ya Ustaz. Pertanyaannya. Jadi beliau bertanya bagaimana sih Ustaz tentang penyerahan diri secara total tuh bagaimana Ustaz? Karena dalam kehidupan sehari-hari atau perannya itu banyak cobaan dalam hidup gitu Ustaz. Konsep penyerahan diri secara total tuh bagaimana sih Ustaz gitu? Itu yang kita dah ajar, naik, serah dan tunggu. Itu penyerahan total tu bila ada masalah, naik, serah kepada Allah masalah kita. Dan yakin dengan hakul yakin Allah akan membantu dan tunggu. Jadi ada apa masalah, naik, serah dan tunggu. Saya sikit masa dulu saya ada masalah sangat besar dan genting. Tahun 1996. Pada masa itu juga saya mau mengambil peperiksaan sarjana syariah di UI. Jadi sangat berat beban itu, namun saya bergantung pada Allah, bergantung. Alhamdulillah perkara itu selesai. Jadi bila kita kata serah total pada Allah, makna bila kita ada masalah, naik dan minta Allah menolong. Seperti Nabi Yakub naik minta Allah tolong balikkan anak Nabi Yusuf. Begitu juga Nabi Ayub bila dilanda penyakit dan kemusnahan, naik kepada Allah
berserah, minta Allah bantu, maka dapat bantuan Allah. Begitu juga Nabi Yunus ditelan oleh ikan nun dalam perut ikan, balik pada Allah. Jadi serah total kepada Allah. Bila ada apa masalah, balik kepada Allah. Ai jiwa-jiwa tenteram, kembali kepadaku. Balik, beri Allah keutamaan. Itu makna serah secara total. Jadi Puan Nita ada masalah, balik kepada Allah. Ceritakan masalah kita. Lepas tu tunggu. Kalau belum dapat jawapan, naik lagi merayu, minta Allah petunjuk. Dan jadikan hidup kita, itulah cara hidup kita. Kita jangan berfikir, tapi apa juga balik kepada Allah. Bila kita ada masalah, jangan kita berfikir, balikkan pada Allah dan tunggu jawapan daripada dia. Masalah pun dia punya, jawapan pun dia punya, kita pun dia punya. Balik pada Allah jika kita ada apa-apa masalah. Itu saya punya jawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Ustaz, Nah, itulah. ya. Ya, gimana Kak Ita? Masih ada yang dipertanyakan? Cukup? Cukup itu saja Ustaz. Terima Ya. kasih Terima Ustaz. kasih. Ya, Ya, sama-sama. alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Ya, semoga Allah memudahkan segala urusan kita. Baik, ini masih ada yang raise hand dari Abang Mijan ya, dari Malaysia. Abang silakan Bang. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, silakan Abang. Silakan Bang. Ya. Saya Mijan. Oh iya, saya Mijan dari Sabah, tinggal di Ceras. Pertanyaan saya tentang jasad nih Ustaz. Jasad sudah ditanam, jadi ada hari kebangkitan. Jadi hari kebangkitan itu jiwa itu masuk kepada jasad baru. Jasad baru. Jadi persoalan saya sana, adakah jasad baru itu yang jasad di dunia ini ataupun yang baru itu bukan dari jasad dunia ini? Itu dia Ustaz. Ya. Yang baru itu masih ada elemen, iaitu kita ada pada kita dapat itu kita roh, nyawa dan jasad. Jasad tu daripada air, api, tanah dan angin. Masih ada itu 4, air, api, tanah dan angin, jasad itu. Tapi kita dibangkitkan umur 33 tahun, muda. Walaupun kita mati bayi, kita dibangkitkan 33. Walaupun kita mati 85, kita nenek ke ataupun noyang 33. Semua dibangkitkan 33 tahun. Kita masuk surga, umur kita semua 33 tahun. Jasad yang baru. Bukan jasad yang lama. Jadi tidak betul orang yang mati akan, orang yang dibangkitkan dengan jasad yang dia mati. Tidak betul. Macam kes di Malaysia, Atlantuyah. Dia kena bom. Macam mana bangkit berkecai-kecai? Macam mana? Kalau bayi yang merangkak tak boleh cakap nguek, baru sebulan dah mati. Macam mana tu? Dibangkitkan. Orang berpijak dia arwah kan dah. Tak boleh. Semua bangkit 33. Tak ada yang bangkit mengikut yang kita mati. Orang yang kena tabrak, langgar lori, hancur. Takkan dibangkitkan jasad yang hancur. Tak. Semua jasad baru 33 tahun. Hadis mengatakan kita masuk syurga dengan jasad 33 tahun. Jadi kita dibangkitkan dengan jasad 33 umur kita. Itu saya ini. Jadi kalau kita bangkit umur 33 tahun, maka pertalian kita dah tak ada lagi. Semua jasad baru. Tak ada datuk, nenek, adik, beradik. Tak ada. Semua sama tak 33 tahun. Tidak ada mak, bapak, anak, cucu. Semua 33 tahun. Dan semua itu masuk syurga. Dan mereka enjoy, mana mereka menikmati syurga itu secara individu. Tak terikat pada siapa. Kau tidak.
si Jamilah nak enjoy dalam syurga, si Ahmad cakap, Mila, engkau kan isteri aku kat dunia, pergi bikin aku kopi. Mana boleh, ini dalam syurga. Ada kopi di surga ya Ustaz. Boleh. Jadi dia punya kenikmatan syurga terhad kan. Mila, mari pergi badan aku. Ada. Semua sama taraf. Semua enjoy nikmat syurga secara individu. Tak ada terikat kepada sesiapa. Okey. Jadi itu saya punya jawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, semoga terjawab ya tadi yang bertanya. Tadi Kak Titik raise hand ya, silakan ada. Tadi Kak Titik katanya raise hand sempat tidak terlihat tadi. Ada? Dari Indonesia, Kak Titik tadi. Titik Marieni ya yang dimaksud tadi. Ya, silakan Kak. Dari jawaban yang barusan Pak Ustadz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Cerita kalau suami istri nanti bisa ketemu di surga itu ternyata tidak ada. Kita tahu bahwa ini suami kita itu tidak ada ya Pak Ustadz. Satu. Ya. Mengenai Ada 2 pertanyaan Ustaz. ya ada 3 tapi Oh, pendek. 3. Ya, silakan. Yang kedua mengenai jasad kita nanti jasad baru yang akan dimasukin roh kita itu saya ingin tahu ada hadisnya dari Al-Quran dan hadisnya dirawikan siapa, saya ingin tahu ya Pak Ustadz ya. Terus yang ketiga kebetulan saya 10 hari yang lalu ibunda saya dipanggil Allah. Terus banyak sekali yang mengiring-iring Al-Fatihah. Apakah Al-Fatihah yang dikirim oleh orang banyak itu bisa sampai ke rahimahullah atau tidak? Dan apakah kita mendoakan rahimahullah itu harus dengan membacakan Al-Fatihah? Gitu aja Pak Ustadz. Terima kasih atas Jadi yang pertama dulu, apa dia? Ini Bayu. Maaf. Yang pertama tadi, maaf Ibu tadi. mengenai nanti di surga itu kan ada. Oh ya, yang itu ya, yang dengan suami atau istri bertemu di surga gitu ya Bu ya. Iya. Itu pasal saya katakan dalam syurga itu satu nikmat yang tidak dapat kita bayangkan. Itu dalam Al-Quran pun ada yang, dan dalam hadis yang ditutup mata kita dan telinga kita yang kita tidak dapat mengetahui cantiknya. Jadi di sini kalau kita masuk syurga, dan ini di forum international, satu isteri tulis, suami saya cakap kalau dia mati, dia tak mahu saya dalam syurga sebagai isteri dia. Jadi isteri dia menangis tanya Ustaz, boleh ke begini Ustaz? Dia tak nak saya. Dan kita kalau fikir, dalam syurga, masuklah kamu dalam syurga ini. Kan? Ini kampung akhirat baik bagimu. Kan? Kalau kita punya kenikmatan terhad, maksud orang lelaki lebih terutama dalam syurga, maka ini berarti kenikmatan kita terhad sebagai wanita. Nak berbuat sesuatu, nak keluar pun tak boleh apa. Tapi dalam syurga nafsu itu nafsu kamilah, bersih, suci seperti kanak-kanak, walaupun baring sebelah bersebelah tidak berbuat sesuatu yang diharamkan. Kerana bersih sucinya jiwa kita, dan kita semua 33 tahun, maka kita mendapat nikmat sepenuhnya setiap seseorang. Setiap seseorang mendapat nikmat yang penuhnya dalam syurga. Tapi kalau dalam syurga juga lelaki menjadi
dalam Al-Quran tak ada mengatakan lelaki itu ketua rumah dalam syurga, tak ada. Kalau lelaki itu menjadi ketua dalam syurga, maka perempuan akan mendapat kenikmatan yang kurang. Malahan di dunia ni beban mereka lebih berat daripada lelaki. Menjaga anak, isteri, rumah dan sebagainya. Pengorbanan mereka pun besar. Jadi dalam syurga masing-masing akan menikmati syurga itu dengan kesucian nafsu. Ini saya boleh ceritakan. Bila kamu zikrullah di base camp dan bila kamu tujukan zikrullah kamu ke atas, bila disambut oleh Allah, hai jiwa-jiwa tenteram, kembali kepada kamu, kepada kami, kamu akan masuk ke alam sakinah. Alam sakinah satu dunia yang suci, bersih, aman, damai. Kamu akan berada di situ. Saya menceritakan dari pengalaman pribadi saya. Kita duduk alam sakinah tu sangat suci, aman, damai dan sebagainya. Pada saat itu saya nak lihat wanita pun saya tak mau. Saya segan. Segan sesegannya. Bersih. Tak ada kotor dalam fikiran. Tak ada, bersih sesucinya. Jadi saya faham nafsu Kamila yang suci lagi bersih tu. Dan setiap orang akan masuk ke syurga insya-Allah dengan nafsu Kamila itu. Bila kita sudah ada itu nafsu, maka kita akan saling mencintai sama sendiri, sama yang lain secara holistik, mana secara suci. Tak ada sesuatu yang kotor, bersih, suci. Jadi masing-masing masuk syurga dan menikmati syurga itu sepenuhnya. Tak ada terikat dengan apa-apa lagi. Datuk, nenek, bapa, adik-beradik, kena buli, kena maki, kena order. Tak ada, ini semua dah tak ada. Semua sudah sakinah, aman, damai dan suci, bersih. Sehingga bidadari yang dikatakan begitu cantik, kita pandang sebagai pembantu syurga. Tak ada nafsu pada kita, tak ada kita nampak dengan nafsu, tak ada apa. Kita pandang saya pembantu syurga. Tolong ambilkan saya air, tolong ambilkan saya itu, pembantu saya. Tak ada itu. Pasal kita nafsu, tuan nafsu Kamila so bersih seperti kanak-kanak yang baru lahir. Taruh lelaki perempuan, kanak-kanak. Mereka tidak berbuat apa-apa kerana suci. Suci. Itu keadaan kita di syurga. Jadi kita tidak terikat kepada suami, bapa, adik-beradik. Tak ada. Kita masing-masing nikmat syurga itu, menikmati syurga itu secara individu. Setiap orang 100%. Itu saya jawapan untuk pertama. Yang kedua, Ustaz. Yang kedua tentang hadis yang mendukung pada hari kebangkitan yang dibangkitkan dengan jasad baru itu, Ustaz. Itu kena buka saya punya wujud. Saya wujud 13, tak wujud yang kita 13, 14, 15 ada di situ. Ada ya? Ada. Ya, jadi nanti Ibu bisa lihat di syarahan-syarahan Ustadz, nanti ada yang tak wujud, ada di sana dijelaskan. Dan saya juga pernah baca itu di Quran juga ada yang menyebutkan itu. Oke, yang ketiga Ustadz tentang kirim doa Al-Fatihah Ustadz. Bagaimana itu hukumnya Ustadz? Ya. Jadi kalau pandangan syariah ni semua bolehlah. Tapi kita tengok ini praktis ini banyak dalam Hindu. Puja dan sebagainya. Diorang akan ada tahlil, puja dan sebagainya. Hindu banyak perkara ini. Yang kita sebagai ahli sufi, walaupun kita tahu bahawasanya apa pun kita doakan semua sudah dituliskan, kan? Kita akan berdoa. Semua dah dituliskan dalam alam barzali. Jadi bila sampai masa kita doakan, walaupun si mati dah mati, kita doakan kebaikan dia dan sebagainya. Pasal ini sudah ditulis di alam azali, kita akan berdoa, kita akan berdoa. Sama ada doa manfaat atau tidak manfaat, kita pegang pada firman.
Jangan kamu memikirkan, jangan kamu menetapkan, celakalah kamu. Kita orang suruh doa, kita doa. Makbul tak makbul serah dengan Allah. Jangan kita putus kata. Ya, Serah dengan betul. hidup macam biasa Rasulullah kata. Hidup macam biasa. Ya, Itu betul. saya ya. Pandangan. Ya. Ya, begitu. Terima kasih Ustaz jawabannya. Semoga terjawab ya tadi pertanyaan-pertanyaan dari Ibu Titi. Ya Ustaz, ini ada pertanyaan dari chat Ustaz, dari Muhammad Hakim. Ya, Assalamualaikum Ustaz, nak bertanya, jika kita diuji dengan penyakit disebabkan oleh gangguan makhluk halus seperti jin, apa yang sepatutnya kita buat? Perlukah kita berjumpa Ustaz yang bisa meruqyah atau dengan NST saja sudah cukup Ustaz? Pertama, saya tidak ruqyah, saya tak ada ajar ruqyah. Ya. Ya. Kedua, satu ketika kita ada satu jamaah perempuan, bila dia datang ke tempat pusat pengajian kita, dia akan terjun ke lantai dan berenang. Lepas tu dia masuk ke bilik, dia terjun lagi berenang, perempuan. Bila orang nak tolong, aku bunuh kau. Kata. Jadi saya tengok bila dia dah baik sedikit, saya suruh dia duduk dengar syarahan. Maka ada orang tanya, Ustaz, kenapa Ustaz tak meruqyahkan atau tolong dia? Kenapa Ustaz biarkan apa Ustaz tu dia duduk bila dah okey? Saya diam. Apa cara kita ubatkan dia? Masukkan ilmu ni kepada dia. Jadi bila saya buka makrifat ni, saya tujukan pada dia, tuju. Dan mata dia berkelip berseri. Dia boleh ikut, dia dapat ikut. Dia dapat ikut, tiap hari apa tu, lecture dia datang. Makin dia faham, makin dia faham. Dia jadi baik. Suami dia kata, Ustaz, heran lah. Berpuluh, 50 lebih bomo saya pergi tak boleh baik kan. Ustaz, cara gini boleh baik. Pasal kita binakan rohani, kekuatan rohani dia dalam. Sehingga dia dapat halau benda ni keluar. Begitu ya, baru-baru ini kita ada jamaah yang begini juga. Tapi saya dalam itu obatkan, penuhkan rohani dia dengan ilmu makrifat. Bukakan balik supaya dapat kekuatan makrifat. Bila kita dah kuat, cahaya akidah ada dalam, kita boleh lawan benda-benda ini. Bukan dengan ruqyah. Ruqyah, you keluar, benda tu datang balik. You halau, benda tu datang balik. Macam mana you nak baik kan? You bunuh 2, 10 dia punya saudara mara tunggu nak datang attack. Ruqyah. Kuatkan kebatinan dia dengan ilmu makrifat ini. Bila dalam dia berseri dan bercahaya, benda ini tidak akan dapat melawan dia. Itu pasal suami dia kata, Ustaz heran. Macam mana Ustaz boleh baikkan saya isteri? 50 lebih bomo kita pergi. Tapi Ustaz tu cara. Macam tak ada apa tapi isteri saya baik. Bukan saja dia baik, dia boleh bergurau dengan bergurau gitu lah. Padahal dia datang terjun kat lantai berenang-berenang. Kan? Jadi cara kita mengobati orang yang kena gangguan ni ialah buka ilmu ni. Bila dia dah sedar, buka ilmu ni, ajar. Sehingga dalam diri dia ada itu cahaya makrifat. InsyaAllah dia akan jadi kuat. Dia sendiri boleh halau benda ini nak masuk badan dia. Itu dia. Itu saya menjawapan, tak ada pakai ruqyah. Ya. Okey. Ya, terima kasih Ustaz. Jadi yang dikuatkan adalah dirinya sendiri ya Ustaz, agar bisa menolak apa yang terjadi pada dirinya. Ya, terima kasih Ustaz jawabannya. Semoga tadi terjawab ya abang yang bertanya tadi. Oke, selanjutnya masih ada, kita masih punya sedikit waktu. Silakan. Tadi ada yang raise hand, Kak Etni ya. Jadi bertanya Kak Etni? Jadi. Ada? Ya, silakan Kak. Assalamualaikum Ustadz.
tadi kan kata Ustadz di saat kita meninggal itu roh sama minda itu masuk ke alam barzah. Terus baru nyawa itu keluar. Apakah nyawa itu ada tempat tersendiri? Nanti di saat kita dibangkitkan lagi dengan jasad yang baru, apakah nyawa itu juga yang akan satu lagi dengan jasad baru itu, Ustadz? Nyawa itu adalah nyawa yang lama diambil. Jadi diambil nyawa kita, dibawa ke suatu tempat di mana nyawa itu dibaringkan atau ditidurkan di satu tempat yang saya tak tahu di mana lah, tapi ada satu tempat yang dia dibaringkan di sana nyawa kita. Dia macam jelly, macam gel, lembik kan. Dan ini nyawa akan balik semula bila kita dibangkitkan, nyawa ini akan masuk kepada jasad kita yang baru. Ini nyawa ini. Dan jadi di mana tempatnya saya tidak tahu. Mengikut kita konon nyawa ini malaikat maut ambil taruh dalam satu karung, dia bawa pergi. Itu cerita dongeng lah. Kata belakang Syekh Abdul Qadir Jangan cakap lepaskan mayat sepolan-sepolan. Maka malaikat cakap, wah tak boleh. Jadi Syekh rampas itu goninya atau kampitnya. Dilepaskan semua nyawa pada itu, semua hidup kembali. Ini cerita dongeng kan. Malaikat ambil nyawa kita, dibawa ke suatu tempat, saya tak tahu di mana, dan di sana direhatkan nyawa kita sampai hari kebangkitan, dimasukkan balik kepada jasad yang baru. Itu saya menjawab. Terima kasih Ustaz atas jawabannya. Ya, alhamdulillah terjawab ya. Ya, masih ada lagi yang akan bertanya? Dipersilakan. Raise hand atau melalui chat. Di chat tidak ada. Oke. Ada lagi yang bertanya? Kalau tidak ada, kan kita close. Ada pertanyaan? Silakan. Kita masih ada kesempatan untuk bisa bertanya langsung kepada Ustadz. Silakan yang peserta baru, sahabat baru, dipersilakan untuk memperkuat pemahaman. Oh ya, ada. Oh, dari Bang ini ya. Silakan. Ada? Ada? Muhammad. Tadi ada suara. Ya, Muhammad. Ya, silakan Kak. Okey, terima kasih Ustaz atas jawapan tadi. Saya ada lagi satu soalan. Saya ada kawan yang beragama bukan Islam yang sangat baik dan dia tidak pandai berbahasa Melayu, dia bahasa. Ada tak link yang saya boleh share kalau sebab saya Dalam YouTube ada tak Sufi apa? English Melayu Sufi kan? Saya ingat ada nanti saya tengok siapa. Di situ. Ni ayah ni. Ini mungkin dalam Ghostik ni. Ada Ghostik ni. Ghostik tu satu, ada lain lagi. Ada lagi yang baru yang saya buat dengan Nasir. Okey. Apa nama dia? Renoso tak? Renoso. Bukan. God and Creation. God and Creation. Ada God and Creation. Okey, terima kasih Ustaz. Nanti saya tanya Cik Azri. Ya. God and Creation dia ada 1 sampai 9. God and Creation ya. Okey, terima kasih. Baik. Oke, ya ini ada yang raise hand lagi. Ustaz. Kak Aminah silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih. Pertanyaan saya, persoalan, setelah mengikuti pengajian yang Ustaz sampaikan, maka bolehkah kita mengikuti pengajian ataupun apa-apa aktiviti di masjid ataupun qariah, macam ada kelas pengajian atau apa. Kemudian sebelum kita sampai kepada sakaratul maut, adakah kita akan mendapat tanda-tanda seseorang tu nak meninggal?
Itu saja Ustaz. Terima kasih. Ya, pasal kita sudah paham tentang ilmu ketuhanan, ada tasawuf ilmu ketuhanan, kita boleh memperbaiki diri kita seperti tajwid, tarannum, Al-Quran. Kita boleh juga belajar tentang fardu ain, fardu kifayah. Kita boleh belajar lagi usul fiqh dan sebagainya lah dalam masjid. Ini bagian syariah. Ada problem. Itu satu. Saya sendiri bila saya sudah makrifat, saya balik pada Universiti Islam. Belajar balik usul fiqh, apa banyak lagi lah dalam undang-undang jenayah Islam, undang-undang harta pusaka, bahasa Arab balik semua belajar, tak ada masalah. Malahan ahli sufi yang awal, mereka semua sudah mereka makrifat, mereka balik belajar ilmu-ilmu ini. Kalau kita tengok sufi-sufi yang awal, ilmu-ilmu syariah. Jadi tak ada masalah, teruskan. Kan? Satu. Kedua, soalan tadi, apa dah soalan kedua? Sebelum meninggal. Ini kita tengok firman Allah. Ya Muhammad, katakanlah aku manusia biasa. Aku tidak tahu pada yang gaib. Sekiranya aku tahu, aku akan beribadah sebanyaknya. Pasal kau dah tahu dia nak wafat, dia akan. Kita tidak tahu. Jadi satu ketika, satu pendekar silat datang jumpa saya. Dia ajak saya pergi makan malam. Saya cakap, okey saya puasa, okey buka dekat satu tempat tu, dekat restoran depan masjid, pejabat saya sana. Kita makan, dia cakap dengan saya, dia pendekar silat. Dia kata 3 hari sebelum dia meninggal dunia, dia akan tahu. Okey. Jadi saya teringat firman ini, kau Rasulullah tak tahu macam mana kau tahu. Udahlah, saya diamlah. Habis dia belanja makan kan. Kalau saya cakap tu dia halau dan kempunan. Saya diam. Kan. Dalam hati saya kata, Rasulullah tak tahu, jangan kau tahu kan. Rasulullah bila dia punya rambut dicuri untuk disihirkan pun dia tak tahu. Jadi malaikat yang beritahu. Bila dia punya unta hilang, wah mana untuk hilang? Orang kata, kau Nabi tak tahu ke? Malaikat datang kasih tahu. Jadi Rasulullah kata, kunci yang gaib tu dengan Allah Subhanahu Taala. Jadi pendekar ni satu hari dekat setahun lebih saya dah berita dia meninggal dunia semasa bulan Ramadan. Dia tengah buka dalam restoran, heart attack, mati dalam restoran. Jadi saya terfikir kau dia 3 hari dia nak meninggal dunia, apa bila mati kat restoran pula? Jadi saya punya pendapat, kita tidak tahulah kita akan meninggal dunia. Tapi orang ada cakap, tengok kalau orang nak meninggal dunia, dia ada macam PL dia aneh lah. Macam gitu Wallahualam bisawab lah ada. PL dia macam, dia buang apa? Buang tabiat. Saya tak tahu. Tapi saya punya pendapat, kalau Rasulullah tak tahu, kita tak tahu. Ada di chat yang tanya, mana dia boleh dapat lagu-lagu yang dengar dekat ini. Kita punya segmen ni. Itu boleh tanya Bayu. Bayu tahu kat mana boleh dapat dah. Pak Tuti pun ada. Gitu, Okey. Ya, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Tadi abang yang bertanya tentang syarahan berbahasa Inggris, di chat sudah saya kopikan alamatnya. Jadi ada I Find God. Nah, di situ banyak. Ya, I Find God. Nanti di situ ada video-videonya ya. Oke. Kalau mengenai lagu-lagu nanti bisa ke saya atau ke Mak Tuti bisa. Karena ada beberapa lagu yang lisensinya ke Mak Tuti langsung. Ya, ada lagi yang bertanya dari chat ini apa nih? Ini mau dari Benny Brandy mau bertanya Ustaz, mau tanya alam barzah, jiwa memasuki alam barzah berarti di alam barzah apa kita sadar bahwa kita telah wafat, apakah rasa sedih, bahagia
masih bisa kita rasakan Ustaz. Jadi bila kita naik alam barzakh, kita punya jiwa terlepas daripada jasad kita dan memori dan apa juga bersangkut paut dengan jasad itu tertinggal. Jadi tak ada rasa sedih, tidak rasa apa, rasa kebebasan, bebas, tidak lagi perlu berlaku, bersandiwara, bebas dan rehat. Soal mati, tak ada mati. Kita keluar daripada baju yang dah rosak. Jadi jiwa kita alam azali masuk dalam baju dunia itu, kita berlakon mengikut watak yang ada pada baju itu. Bila baju itu sudah rosak, kita tinggalkan, jiwa kita keluar balik, bebas masuk alam barzakh. Tak ada rasa sedih, kecewa, tak ada. Kan? Di sini saya nak terangkan satu. Orang kata mimpi lah, apa tu, mak bapak dia datang lah, wali ni datang lah, apa pun datang lah kan, mimpi ni roh-roh datang. Saya tak kasih pegang. Yang kita boleh pegang bila mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jelas hadis dia. Syaitan tak boleh menyerupa aku. Lain pun boleh. Lain boleh. Jadi kalau kita tidak tahu yang datang itu syaitan ke tidak, jadi jangan pegang. Jangan pegang. Dia nak menyesatkan kita. Terutama Karin-Karin ni nak menyesatkan kita. Ingat ini. Kalau kita kata, oh, aku mimpi bapa aku ini betul. Aku mimpi datuk aku betul. Aku mimpi wali ini betul. Oi. Kristian yang banyak cakap aku mimpi Nabi Isa betul tau. Dan Nabi Isa cakap, pegang Kristian kuat-kuat. Nak jawab apa? Jangan main-main. Awak masuk forum international. Diorang selalu mimpi Nabi Isa, Siti Maryam diorang mimpi. Dan mimpi tau, bilang Nabi Isa cakap balik belum masa kau. Jadi Kristian yang baik. Kalau kita pegang ini, dia pun pegang itu. Jadi macam mana ni? Jadi saya bikin keputusan. Selain dari Rasulullah, kita tolak. Walaupun dia mimpi Nabi Isa, setan boleh menyerupa Nabi Isa. Tapi kalau kita mimpi Nabi Muhammad, tak ada. Hadis Rasulullah kata, dia tak boleh menyerupa aku. Lain pun boleh. Itu pasal saya kata, selain dari Rasulullah, lain kita tak boleh pegang. Ini semua karin dia. Kira orang tu dah mati, dia datang balik. Kan dia boleh datang rupa macam kita. Dan dia tahu semua maklumat peribadi kita pasal dia kita punya kembar. Kembar kita. Jadi apa yang kita mimpi, kita nampak. Saudara mara kita ke, adik-beradik kita ke, mak bapak kita, wali ke yang kita dah mati. Walaupun saya pun dah wafat, pun awak nampak saya, ini semua jangan pegang. Kan? Kan? Masalah apa? Selain dari Rasulullah, dia boleh menyerupa syaitan-syaitan. Kalau awak pegang ni, Kristian pun berhak pegang. Nabi Isa cakap Kristian betul. Kan? Nabi Isa cakap tu aku jadi good Kristian. Dia mimpi Nabi. Banyak tau. Di Amerika, kita baca banyak mimpi Nabi Isa, Siti Maryam. Kan? Jadi mau jaga selalu kita nak berdakwah, sedarkan ada Kristian, ada Yahudi. Jangan dakwah kita tutup mata untuk Islam tapi tak nampak. Kan? Macam kita kata, oh seksa kubur, seksa kubur. Orang Cina jumpa saya. Kawan lah. Wah dengar lu punya orang mati 2 kali pukul lah. Macam mana 2 kali pukul? Apa lu cakap ni? Itu wah dengar kubur 1 kali pukul. Lagi neraka lagi 1 kali pukul. Wah 2 kali lah. Wah lu punya agama banyak jahat lah. Aduh Kristian. Kita cakap mau jaga sebelah-sebelah kita ni ada buka telinga tau. Kan? Terutama di Singapura. Mau jaga. Kita punya agama taklah pukul punya. Semua okey. Semua okey. Jadi mau jagalah. Kita berdakwah, fahamkan ada orang Kristian mendengar, ada orang Cina mendengar. Kita mau jaga agama kita. Jangan diperlikan.
Okey. Ini Bayu ni Muzamin ada nak tanya. Mana Bayu? Ya, terima kasih Ustaz jawabannya. Ya, berikutnya yang bertanya dari Bang Muzami. Silakan, sudah tadi raise hand, silakan. Okey, terima kasih Bayu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Jadi terlebih dahulu saya ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah, kerana selama ini telah mencari jalan mengenal Allah. Dah 20 tahun lebih dah mencari. Ini satulah dah dipertemukan satu jalan bagi orang sufi lah. Alhamdulillah. Dan terima kasih atas acara ceramah yang Ustaz yang beri padat lah. Saya satu soalan saja Ustaz. Ya. Berkenaan adakah semua penduduk di surga nanti akan dapat melihat wajah Allah Subhanahu Wa Taala? Itu saja soalan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, di sini wajah kita melihat bukan dengan kedua mata. Kita melihat dengan mata hati. Di sini kita melihat dengan mata hati wajah Allah persentasenya sikit saja. Itu dah buat kita menangis. Tapi di syurga kita akan rasa kewujudan dia, ya Allah. Kalau kita tak mati kan, dah mati. Kalau di dunia kita mati. Dia kewujudan tu kita saksikan. Mana kita dengan mata hati tu kita rasakan, kita nampak kewujudan dia. Di mana kamu memandang, di situ aku ada. Di sini kita boleh jadi 0.01%. Tapi di syurga kita akan rasa sangat kuat. Nasib baik kita dah mati. Kalau tidak, habis. Tak boleh angkat. Jadi itu yang kita saksikan, kewujudan Allah. Itu dia. Jadi di belakang hari kita dapat saksikan kewujudan Allah. Namun kita kalau nak tengok dengan mata, tak boleh. Dia maha besar. Dia meliputi kita juga. Kalau nak tengok seluruh lautan, kalau ais yang terapung di lautan nak tengok seluruh lautan, maka ais itu mesti cair juga. Kalau tidak seluruh lautan masih ada ais. Kita juga kalau mau tengok Allah seluruhnya, kita juga mesti habis. Pasal kita yang maha halus tu. Jadi itu pun mesti habis. Jadi kita tak boleh tengok dengan kedua mata. Kalau kita, Profesor Ramadan berkata kalau kita tengok dengan kedua mata, berarti kita punya daya upaya kan, lebih boleh mengawasi Allah SWT kan. Berarti kita hebat daripada Allah. Profesor Ramadan kata tak boleh. Tapi kita boleh dengan mata hati, kita dapat rasa kewujudan dia. Ya Allah, ya Karim. Kalau itu kita rasakan di dunia, kita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita buat sikit kena aja menangis melolong-lolong. Saya 4 bulan setengah. Itu tak boleh angkat. Tak boleh angkat. Tapi kita dapat lihat kewujudan dia. Lihat dengan inverted comma. Lihat kewujudan dia dengan mata hati kita. Itu yang hebat. Dalam semua orang dapat. Itu dia. Itu saya ya, pasal kesucian kita dapat rasakan kewujudan dia. Itu saya menjawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga terjawab ya tadi abang yang bertanya. Ya tadi di chat tadi sahabat yang ingin lagu-lagu nazam-nazam sudah ada ya sebagian di aplikasi Yamas Indonesia, nanti bisa dicari di Play Store, atau tadi Bang Yasin sudah mengcopy URL-nya, tinggal diklik di situ, nanti cari di bagian nazam ada beberapa lagu yang sudah masuk yang tadi saya putar gitu ya. Oke. Di chat ada lagi chat. Ada Ustadz sudah dari Kak Nita ini Ustadz izin bertanya lagi. Begini Ustadz, jadi kadang kita mendoakan kebaikan bagi seseorang. Ternyata doa kita ini menimbulkan dampak tidak baik bagi orang tersebut. Ini bagaimana Ustadz? Mohon bimbingannya kata Ustadz. Itu jangan kita pikirkan, jangan kita menetapkan.
Kita doa-doa lah. Allah SWT izinkan kita berdoa. Baik tak baik itu urusan Allah. Betul. Doa pun urusan Allah. Kan? Jangan kita fikirkan. Kita doakan. Kalau tak baik ke baik itu Allah lebih mengetahui. Allah juga izin. Allah, kita nak buat sesuatu Allah izin. Kita nak buat sesuatu Allah sudah tahu. Kita nak buat sesuatu sudah ditulis oh mahfuz. Buat saja lah. Apa natijahnya? Itu pun dah ditulis. Jadi sufi kita hidup macam disuruh doa-doa. Saya kadang-kali, ya Allah, Ustaz, doakan saya miaga segala. Saya doakan, habis terlungkup. Terlungkup. Ustaz doa pun terlungkup. Apa nak buat kan? Dan dituliskan saya doa, tapi dituliskan terlungkup. Tak boleh fikir apa kan? Tapi hidup macam biasa. Orang suruh doa, kita doa. Tak boleh buat kan? Doa kan? Jangan kita fikirkan hidup macam biasa. Asal hati kita bersih. Tidak kita doa itu dalam hati kita mampus lah. Jahannam lah kau punya niaga dah mati kita. Itu tak boleh. Kita betul. Apa juga Allah punya keputusan bukan kita. Okey. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Ya, jadi berdoa saja, tidak usah ikut campur jawaban Allah seperti apa ya, sudah itu bagian Allah saja. Gitu ya. Ya, Kak, alhamdulillah, terima kasih. Ada lagi yang bertanya? Oh, ini ada nih dari chat nih, dari peserta baru nih, sahabat baru, Abang Sayyid Umar dari Malaysia. Pertanyaan singkat Ustaz, mengenai setelah kita meninggal dunia, bagaimana kedudukan kita di alam barzah Ustaz? Alam barzah itu ada tempat berehat. Berarti kita jiwa menunggu hari kita. Dan kerana kita sudah mati, bila ditiup sangkakala yang pertama, semua yang hidup akan mati. Dan bila ditiup sangkakala kedua, mereka yang hidup, yang dah mati, akan pingsan. Seperti kita di dalam alam alam barzakh, kita dah mati, tapi kita punya jiwa masih hidup, maka kita pingsan. Maka kita semua terbangun, dibangkitkan di Yaumul Mahsyar, padang mahsyar dengan jasad yang baru. Itu dia, kan? Jadi kita di alam barzakh kita berehat, tempat berehat itu di alam barzakh. Setelah kita berlakon penat-penat di dunia, kita berehat di alam barzakh. Itu saya punya jawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Jadi alam barzah memang tempat kita berehat ya, beristirahat. Oke, ada lagi? Oh, ini masih ada lagi. Di chat ada Ustaz yang bertanya lagi. Dari Tengku Maulana Ramzi bertanya, apabila kita bermimpi bertemu dengan orang yang sudah meninggal, itu roh tersebut atau makhluk lain? Itu pasal kita tidak boleh pastikan yang roh yang si mati itu kita jumpa. Pasal syaitan boleh menyerupa siapa juga. Melainkan Rasulullah SAW. Jadi kalau kita berkeras mengatakan, oh ini orang yang kita mimpi adalah, tak boleh, ini memang orang dia. Ini dia tahu semua rahsia-rahsia. Karin tahu semua rahsia. Dia kembar jin, kita boleh kembar syaitan tu. Dia tahu semua. Dikembar kita daripada start kita lahir, dia dikembarkan. Dia tahu rahsia kita. Jadi, dia boleh menyerupa. Dan kita kalau ditanya, mana kau tahu itu bukan jin atau syaitan? Kita tak boleh jawab. Kalau kita cakap, berkeras, ini memang dia, memang bukan syaitan. Kristian pun boleh cakap sama. Kau mimpi ni orang alim, aku mimpi Nabi Isa tahu, Nabi Isa kan. Kalau syaitan tak boleh menyerupa ni orang alim, tentu dia tak boleh menyerupa Nabi Isa. Dan aku jumpa Nabi Isa, dia suruh aku balik jadi Kristian yang baik. Ada jumpa Siti Maryam. Jadi mau jaga ni, kita terpaksa mengambil keputusan. Selain di Rasulullah, semua tak boleh pakai. Dari Kristian datang beramai, aku mimpi. Dan ada cakap, bila aku punya datuk meninggal dunia, aku rasa dia dalam rumah. Kadang-kali aku terbau dia punya tembakau pipe dia.
Kadang-kadang aku rasa, aku terdengar dia kata, jangan khawatir, aku selalu menjagamu. Aku dengar, kan? Kan? Jadi kalau kita percaya, dia percaya ni, dan dia cakap my grandfather is a good Christian. Oh. Kan? Wah. Jadi ini roh Kristian yang bagus. Wah. Setan tak boleh menyerupa. Tak, saya pegang pada satu untuk keselamatan jemaah dan ummah. Selain dari Rasulullah, jangan pegang. Setan boleh menyerupa. Itu saya pegang. Dan saya baru terbaca di forum international, satu Kristian, dia pun cakap sama. Apa yang kau mimpi, apa yang kau nampak ni, semua jangan pakai, ini semua syaitan. Kan? Dia cakap engkau, tapi dia punya kesimpulan tu tak bagus. Kau tolak ni semua, kau pegang pada Jesus Christ. Dia cakap, saya okeylah. Kan? Kita buka minda kita, tengok diorang punya pandangan. Itu jawapan saya lah. Ya, terima kasih Ustaz. Cukup jelas ya jawabannya. Oke. Masih ada ini Ustaz dari chat dari sahabat baru Ashraf Azim dari Malaysia. Ini sahabat baru Ustaz. Jadi apakah benar kiamat itu ada dan apakah beza dengan kiamat kecil? Itu ada kiamat ada dua. Kiamat pertama itu yang kita fasah ke-6, maka terjadi kiamat pertama, maka habislah 7 lapis langit dan angkasa bumi habis. Kegelapan dalam 40 tahun, belakang kita dibangkitkan di Yaumul Mahsyar, dan lepas itu kita semua, kalau semua masuk syurga, semua masuk syurga lah. Tapi dalam suratul Hud, Allah berfirman, duduklah kamu dalam syurga ini selagi ada langit dan bumi syurga ini. Selagi ada langit dan bumi syurga ini. Di hari kemudian, kita nak melihat di luar Lauh Mahfuz. Maka terbuka tirai nur itu, cahaya zat yang di luar masuk, habis tirai nur, habis arash, air, Siratul Muntaha, habis syurga kita. Kita pun habis. Semuanya binasa, yang tinggal wajahku. Itu kiamat kedua. Walhasil balik asal, Allah sendiri lagi. Itu pasal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Daripada Allah kepada Allah kita kembali. Kalau kita cakap kita masuk syurga kekal abadi, maka innalillah full stop. Tak ada lagi wa inna ilaihi rajiun. Tak betul. Pasal tak ada. Tak mati lepas tu kekal. Tak boleh. Ada kiamat kedua. Bila semua itu binasa, yang tinggal wajahku, semua itu binasa yang kekal wajah. Itu kiamat kedua. Yang maha halus tu, belakang maha halus tu adalah sebahagian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kiamat kedua itulah habis. Dan kiamat pertama itulah yang awak kata kiamat kecil. Itu kiamat pertama. Bagi saya itu dah besar dah. Kiamat kedua lagi besar. Habis semua. Kiamat pertama, Siratul Muntaha masih ada. Air masih ada, arash masih ada, tirai nur masih ada. Syurga pun ada lepas itu. Tapi kiamat kedua, semua kulhum majmain, habis semua. Habis. Yang tinggal Allah sendiri lagi. Tunggal lagi. Itu saya punya penerangan. Ya, terima kasih Ustaz. Di chat masih ada Ustaz pertanyaan titipan dari Malaysia, dari Puan Aminah Zohor. Setelah berada di dalam dunia ketuhanan, adakah lebih elok kita berdiam diri atau bergaul dengan masyarakat? Ya, ini tengok kedudukan kita lah. Kalau kita tengok Khidir, dia tak nak masyarakat.
dia sendiri. Sebab susah nak cari dia. Nabi Musa pun Allah Ta'ala tolong. Baru jumpa dia. Dia nak sendiri. Kalau kita ikut penghuni gua kahfi, kita sembunyi daripada masyarakat. Tak nak campur. Kalau ikut saya tidak akan buka ni ilmu sewenang-wenangnya. Itu pasal di Singapura banyak orang tak kenal saya sebagai ustaz bagian ni. Saya tidak cerita orang tak ada kerja, janji kerja lah. Walaupun dia berapat dengan saya tak cakap. Saya ingat satu jemaah suami isteri. Dia telefon Puan Marhamah. Dia kata, Puan, saya suka dengan ini Ustaz Husin punya syarahan di YouTube, saya dah ikutlah. Tapi di Singapura saya tak pernah dengar Ustaz Husin. Jadi Marhamah jawab, kenal lawyer Husin? Oh itu saya kenal. Dia sebelah saya selalu main bowling dah dekat setahun. Kan dia tak tahu. Jadi satu hari malam tu saya datang nak bowling lah. Bila kita exercise itu saya pergi bowling back. Dia datang. Terus dia cium tangan saya, dia punya suami. Cakap ini apa hal ni? Dah setahun lebih buat tak tahu kan. Alih-alih cium tangan. Ini mesti dah pecah lubang lah. Ustaz, baru tahu dia dah dapat tahulah. Saya yang dia cari. Padahal setahun lebih. Jadi saya pun suka diamlah. Tak banyak cerita lah. Biar jemaah-jemaah yang lain start cakap lah. Saya tengok seperti Acong dah boleh cakap. Saya tengok Asmadi dah boleh cakap. Saya tengok Puji, Mak Puji dah boleh. Suaminya Mas Agus dah boleh. Pak Yustika boleh. Pak Harjono boleh. Pak Mansur boleh. Banyak lagi si Zainul kat Batam pun boleh. Di Malaysia pun banyak lagi boleh. Mereka dah boleh bercakap tentang ini. Asmadi semua. Oh, hebat. Jadi kasih diorang pattern lah. Saya tak nak banyak kerja, relax one corner lah kan. Jadi cuma Puan Aminah, terpulang lah. You nak ikut saya relax one corner, kita relax one corner lah. Tak ada kerja, janji kerja. Tapi bagi you orang baru, semangat nak cakap tu susah nak kontrol lah. Itu yang saya tahu lah. Kalau you dah lama macam saya dah, okey lah. Tidak. Di Singapura pun boleh. Mahamah, Nasir yang boleh berhujah tentang ini. Tak ada problem. Jadi mereka pun saya tengok banyak berrelax one corner. Saya relax one corner lah. Tak ada kerja, janji kerja lah. Suka hatilah kan. Nak ikut siapa kan. Itu saya punya jawapan. Okey. Ya Ustaz, oke. Mungkin ini satu lagi pertanyaan Ustaz dari Bang Mizan ya. Silakan, ini mungkin pertanyaan terakhir ya, karena waktu juga sudah mendekati pukul 17.30. Silakan Bang Mizan. Ada? Buka mic-nya Bang. Bang Mizan buka mic-nya. Ada satu soalan di chat. Dia kata bila kita saksi tu, kita makrifatkan yang maha halus atau makrifat. Cancel Bang Bayu cancel. Jadi kalau kita Sebentar. saksikan, kita makrifatkan yang maha halus. Kalau kita makrifat pada Allah, itu wahdatul wujud. Wahdatul wujud. Jadi kita makrifatkan yang maha halus, tapi kita tahu itulah sebahagian dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti ekor gajah dengan gajah. Tapi kalau kita makrifatkan Allah, kita nafikan kita nampak Allah, itu wahdatul wujud. Aduh saya balik kepada tadi soalan siapa tadi? Mizan. Tadi cancel katanya nggak jadi Ustaz, Bang Mizan nggak jadi. Mungkin satu aja ini dari chat Ustaz. Dari Bang, mungkin terakhir ya ini ya, mohon maaf terakhir. Nanti kalau masih ada pertanyaan mungkin bisa di lain waktu, nanti ada sesi muzakarah yang lebih panjang. Sabtu ini kita ada tazkirah hari Sabtu jam 9 hingga 9 malam, boleh bertanya nanti. Ya, mungkin satu lagi nih Ustaz, sudah terlanjur dari chat. Dari Muhammad Huzaini, bagaimana jiwa dan tubuh pemuda di Gua Kahfi selama 300 tahun lebih, apakah yang terjadi Ustaz? Gitu. Ya. Pertama,
jiwa, iaitu roh dengan minda. Tengok Allah menciptakan roh. Bukan roh itu dilahirkan. Kalau dilahirkan dia ada muda. Tapi diciptakan 33 lah roh itu umur. Setiap masa 33. Kerana diciptakan dengan umur 33 lah. Jadi walaupun dia tidur gua kafi, penghuni gua kafi itu di dalam gua kafi selama 309 hari. 309 tahun. 309 tahun. Ya. 309 tahun dia punya jiwa tak ada problem. Dia punya jasad kerana Allah Maha berkuasa. Allah pelihara. Jadi tidak dia berumur. Umur dia tetap seperti hari yang dia tidur hari pertama. Tapi anjing dia dah tulang belulang. Kan? Tapi dia tetap umur seperti dia tidur. Itu Allah punya kuasa. Seperti kita tengok Khidir alaihissalam. Khidir tentu dah berapa ribu tahun lah umur dia. Tak beribu, beratus tahun juga. Tapi masih Nabi Musa lihat dia seperti orang muda, seperti pemuda. Kan? Tidak Nabi Musa cerita dia orang tua berjanggut, tak ada. Gitu. Jadi itu kekuasaan Allah SWT. Dia memelihara seorang punya wajah, kan? Wajah menjadi muda. Dan kita tahu juga kalau kita duduk di angkasa lepas, kita pun umur menjadi muda pasal masa lambat di atas. Dan kalau kita masuk ke alam yang gaib pun umur kita menjadi muda. Pasal masa di alam gaib tu tidak kena pada kita. Jadi kita keluar dari alam gaib tu kita masih muda. Itu saya punya pandangan. Itu saya punya jawapan. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Sebenarnya itu pertanyaan terakhir ya. Mungkin kita akhiri saja Ustaz untuk acara hari ini. Ya. Ya. Baik sahabat semuanya, alhamdulillah acara hari ini, seminar hari ini sudah berakhir. Terima kasih untuk sahabat semuanya yang sudah dengan tertib mengikuti acara hari ini. Dan juga beribu terima kasih kepada Ustadz yang sudah membagikan ilmunya kepada kita semua. Semoga kita semua diberikan Allah kefahaman, memudahkan apa yang telah Ustadz sampaikan kepada kita semua. Baik. Terima kasih pada semua dan juga Puan Marhamah dan Nasir yang membantu saya di sini. Oh, ya. Terima kasih. Ya. Terima kasih Ustaz. Dan istri saya. Ya, oke. Baik, terima kasih sekali lagi Ustadz. Semoga Ustadz senantiasa diberikan kesehatan, kebahagiaan dalam beserta istri. Amin. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Bayu. Alhamdulillah. Baik, sampai jumpa di malam minggu ya. Masih ada tazkirah dari Ustaz. Terima kasih Ustaz. Salam sehat semuanya. Bahagia semuanya. Terima kasih. Terima kasih Bayu. Terima kasih. Terima kasih semua sahabat. Terima kasih Ustaz. Terima kasih semua. Terima kasih sama-sama. Sama semua nanti kita jumpa hari Sabtu untuk seminar. Jangan tak ikut ya. Masalah baru untuk seminar jangan tak ikut.